Tere õhtust, head inimesed, televiisori ees. See koht on Käsmu, kus mängib Hillar Bergman, mees Michigani osariigist Ameerikast. Nime poolest eestlane, eesti keelt räägib vestussõnastiku abil. Ja ta on siin Käsmu mererannas praegu meremuuseumis, mis on tehtud vanasse saariaegsesse, nõukogude aegsesse ja praegusesse Eesti Vabariigi aegsesse piirivalvekordonisse. Ja siit avaneb 180 graadine vaade meie Käsmu lahele tagaplaanil kuskil Võsu ja siit üle kauge lahe on veel Soome. Käsmu oli selline vaene koht, kuhu ei saanudki inimene midagi muud teha, kui pidi hakkama piiritud smugeldama ja üle lahe käima ning tooma Soomest ja viima Soome. Nii et Soome sild ehitati eestlaste poolt siia Käsmu võibolla juba 200 aastat tagasi.